Shebonga, Raja Agung terakhir orang Melayu Champa. Tetapi malang setelah menjadi permaisuri, suaminya ditawan oleh ketujuh putri. Siti Zubaidah menangis siang dan malam memikirkan suaminya yang di dalam tawanan. Kepada peminat kesusastraan Melayu klasik, Anda mesti pernah mendengar bait syair ini. Ya, bait ini berasal dari satu syair Melayu klasik terkenal, yaitu syair Siti Zubaidah Perang Cina yang dikarang sekitar abad ke-19. Syair Siti Zubaidah menceritakan mengenai pengorbanan Siti Zubaidah, permaisuri kepada Sultan Zainal Abidin yang menjadi pemerintah Kembayat negara. Apabila suaminya diculik oleh ketujuh orang putri Cina, pada masa itu Kembayat negara sedang berperang dengan orang Cina. Siti Zubaidah yang sedang syarat mengandung sanggup meredah rimba dan menyamar sebagai lelaki untuk menyelamatkan suaminya yang ditawan dan diletakkannya di dalam sebuah peringgi beracun. Kisah berakhir apabila berlakunya peperangan antara tentara Kembayat negara dan Cina, di mana kemenangan berpihak kepada tentara Kembayat negara. Maharaja Cina berjaya dibunuh dan 7 orang putri tersebut berjaya ditawan. 7 orang putri tersebut memeluk Islam dan dibebaskan. Putri tertua Kilan Cahaya akhirnya dikahwinkan dengan Sultan Zainal Abidin, dan Baginda berjaya bertemu dengan permaisurinya semula yang selama ini menyamar dirinya sebagai laki-laki. Apa yang menariknya, syair klasik Melayu ini menceritakan mengenai kisah konflik politik yang berlaku di Asia Tenggara sekitar abad ke-14 dahulu. Para sejarawan dan para pengkaji kesusastraan Melayu sebulat suara berpendapat bahwa watak Sultan Zainal Abidin yang merupakan suami Siti Zubaidah adalah merujuk pada seorang raja kerajaan Champa, yaitu Raja Shebonga. Negara Kembayat, negara yang diperintahkan oleh Sultan Zainal Abidin, merujuk pada kerajaan Champa, salah satu kerajaan rumpun Melayu yang paling masyhur di tanah besar Asia Tenggara ini. Latar belakang kerajaan Champa. Champa merupakan kerajaan yang diasaskan oleh kaum Melayu Syam, salah satu etnik besar dalam rumpun Austronesia yang bersaudara dengan Melayu dan Jawa. Kerajaan Champa paling awal dikatakan ditubuhkan sekitar tahun 192 Masehi dan mencapai puncak zaman kegemilangannya pada abad ke-7 hingga ke-10 Masehi. Pada masa itu, kerajaan Champa mengawal dan memonopoli perdagangan rempah-rempah dan sutra antara Cina, Kepulauan Melayu India, serta Empire Islam Abbasiyah di Timur Tengah berpusat di Baghdad. Champa juga pernah mengekang serangan dari kerajaan Cina di utara pada masa dinasti Sui. Champa juga adalah antara kerajaan yang berjaya mengekang serangan Empire Mongol di bawah dinasti Yuan. Dikala kerajaan-kerajaan di Eropa dan kerajaan Islam di Timur Tengah musnah diserang oleh tentara Mongol, di alam Melayu pula, 2 kerajaan rumpun Melayu berjaya mengekang perluasan kuasa Mongol dengan jayanya di tanah mereka, yaitu Majapahit dan Champa. Pada mulanya, kerajaan ini menganut agama Hindu, ajaran Shivaisma. Namun, menurut pakar sejarah, Champa telah memeluk agama Islam sekitar abad ke-10, dibawa oleh pedagang Arab ke Champa berdasarkan bukti arkeologi. Champa boleh dikatakan antara kerajaan paling awal menerima Islam di Asia Tenggara. Namun, kerajaan ini mulai lemah apabila muncul identiti politik asing mulai muncul di benua tersebut. Champa pernah menghadap serangan Khmer, tetapi musuh politik paling hebat buat Champa ialah kerajaan Annam yang muncul di utara Vietnam dan selatan Cina. Kerajaan Annam diasaskan oleh etnik Dai Viet, satu etnik kecinaan yang berhijrah dari Cina Selatan. Orang Dai Viet meneruskan penaklukan dan perluasan kuasa mereka ke selatan, di mana Champa selalu menjadi mangsa mereka. Semenjak abad ke-9, Champa sering menghadapi serangan dari tentara Dai Viet, dan kalangan Champa sendiri menyerang wilayah Dai Viet. Namun, Champa selalu kalah dalam peperangan dan akhirnya ditolak jauh sehingga ke selatan akibat perluasan kuasa orang Viet. Namun, Champa kembali bangkit menentang perluasan
kuasa Daifed apabila seorang raja menaiki tahta Champa sekitar akhir kurun ke-14. Raja tersebut bernama Pobinasaur atau Raja Shebonga atau Shebunga. Pangkat She dalam masyarakat Champa pada masa itu selalu merujuk kepada jenderal tentara. Dalam catatan Daifed, Baginda digelar Raja Merah. Permulaan sebuah legasi besar. Raja Shebonga menaiki tahta Champa atau Kebayat Negara menurut syair tersebut pada tahun 1335 apabila bapaknya Raja Trahowabo D menyerahkan kuasa pada Baginda. Dalam syair tersebut jelas bahwa watak Sultan Darman Shah itu adalah Sultan Zainal Abidin adalah Raja Trahowa sendiri, yaitu ayahanda kepada Shebonga. Diceritakan Raja Shebonga beragama Islam, berkahwin dengan Dewi Nareswari atau Siti Jubaidah, yaitu anak perempuan Raja Baruk Basa yang pemerintah kerajaan Jembal di Kelantan pada masa itu. Raja Baruk Basa merupakan sejarah Kelantan yang dikenal Sultan Mahmud Sultan Jeddah. Memikirkan nasib bangsa Cham dan kerajaan Champa yang asik kalah dalam perjuangan mengekang kemarahan Daifed, Baginda memutuskan untuk membalas dendam terhadap Daifed. Sebelum itu, Baginda berjaya menyatukan seluruh raja Champa untuk bergabung menentang Daifed. Champa menyerang balas. Pada tahun 1361, Baginda bersama tentara-tentaranya melancarkan serangan pertama ke atas Daifed dan berjaya menaklukkan wilayah Ngeh An pada tahun 1363. Hal ini menimbulkan kemurkaan Maharaja Daifed, yaitu Maharaja Duong Nut Le pada tahun 1369 sampai 1371 karena banyak wilayah Daifed dirampas dari Champa. Akhirnya kembali dituntut semula. Maharaja Daifed coba menyerang balas tetapi gagal, sehingga Maharaja Duong meninggal dunia. Berlaku konflik istana apabila permaisuri raja Duong Huong Moho menambalkan anaknya sebagai raja baru, tetapi ditentang oleh saudara raja sendiri, yaitu Tran Ngeh Tong. Tran Ngeh Tong menambalkan dirinya sebagai raja dan Duong Huong dipenjarakan, namun berjaya melepaskan diri dari penjara dan lari ke kota Balngoe di ibu kota Champa pada masa itu. Di sana beliau meminta Raja Shebonga untuk menyerang Daifed. Penaklukan Hanoi mengambil kesempatan dari keadaan politik yang tidak stabil di negara jirannya dan bantuan dari Empire Ming yang baru berkuasa di Cina pada masa itu. Raja Shebonga lalu mengarahkan serangan ke wilayah Daifed dan berjaya menaklukkan Hanoi, ibu kota Daifed pada tahun 1370. Di sana, Baginda menaikkan permaisuri Duong Huong sebagai pemerintah Daifed. Champa dan Daifed masing-masing berada dalam keadaan aman dan tiada berperang, sehingga berlakunya insiden kapal dagang milik saudagar Daifed dibakar di pelabuhan Balngoe akibat perbuatan sabotage oleh seorang pembesar Viet yang tidak disukakan perdamaian dengan Champa. Pengorbanan seorang permaisuri, kerajaan Daifed akhirnya meniup semboyan perang mereka ke atas Champa. Duong Huong menambalkan ayahnya Tran Du Tong sebagai Maharaja Daifed. Pada tahun 1372, Duong Huong bersama 6 orang saudara perempuannya berada di barisan berhadapan dengan tentara untuk menentang tentara Daifed. Berlaku suatu peperangan antara Daifed dengan Champa, di mana Raja Shebonga keluar dari istana secara senyap tanpa pemberitahuan permaisurinya, Siti Jubaidah Dewi Nareswari. Namun akhirnya Raja Shebonga dan 4 orang pengawal setianya ditangkap dan ditawan oleh Duong Huong dan 6 orang putri Vietnam. Shebonga dan 4 pengawalnya ditawan dan dibawa ke Hanoi lalu dimasukkan ke dalam satu perigi beracun seperti yang tertulis dalam syair Siti Jubaidah tersebut. Syair ini sekali lagi menceritakan mengenai pengorbanan dan kepayahan permaisuri Siti Jubaidah sedang hamil keluar mengembara merentasi hutan rimba untuk ke kota Hanoi mencari suaminya. Beliau menyamar sebagai seorang pahlawan laki-laki yang gagah. Dengan menggunakan tipu muslihat, beliau berjaya membebaskan Shebonga.
Shebonga adalah Sultan Zainal Abidin dan pengikutnya dari perigi beracun. Shebonga dan pengikutnya lemah akibat racun yang di dalam perigi itu dibawa oleh Dewi Nareswari menaiki 4 ekor kuda, melepaskan diri keluar ke Hanoi menuju ke kota Balngoe dan dirawat di sana sehingga sembuh. Marah akibat Raja Shebonga berjaya melepaskan diri, Raja Tron Du Tong dan Duong Quong menyiapkan tentara besar untuk melanggar Champa. Champa menjerat Dai Viet. Pada tahun 1377, Raja Tran Du Tong dan jenderalnya Le Quy Li mengetuai tentara seramai 120.000 orang untuk menyerang kota Balngoe. Sesampainya tentara Dai Viet ke kota tersebut, Baginda melihat seorang askar Syam menyembah Baginda sambil berkata bahwa Raja Syam sudah mundur serta pengikutnya. Kota Indrapura kini kosong dan Raja Dai Viet boleh masuk ke dalam kota itu. Dengan penuh yakin, Raja Dai Viet itu masuk ke dalam kota Balngoe bersama tentaranya. Namun, apabila tiba di pintu kota utama, rombongan tentara di Raja Dai Viet diserang secara hendap oleh tentara Champa. Tentara Dai Viet tidak bersedia untuk menyerang balas karena terkepung dengan asakan tentara Champa. Dalam pertempuran itu, Raja Tran Duong meninggal dunia dibunuh bersama para pengikutnya dan pembesarnya. Hanya sebagian kecil saja yang terselamat dari kepungan itu lalu pulang ke Hanoi. Putri Viet membalas dendam. Dong Quong yang marah atas kematian ayahandanya menggerakkan tentaranya ke Balngoe. Berlaku peperangan antara tentara Champa diketuai oleh Shebonga dan tentara Viet diketuai oleh Dong Quong. Shebonga turut disokong oleh bantuan tentara Melayu dari segenting kala. Permaisurinya Zubaidah turut menyertai peperangan tersebut dengan menyamar sebagai laki-laki tanpa diketahui suaminya. Dalam peperangan ini, tentara Champa mencapai kemenangan dan Dong Quong dan 6 orang putri Viet berjaya ditawan. Dong Quong dibebaskan setelah memeluk agama Islam dan berkawin dengan Shebonga. Pada masa itu, Permaisuri Siti Zubaidah turut membongkar identitasnya di hadapan suaminya yang selama ini menyamar sebagai seorang laki-laki. Walaupun ada di sisi suaminya, Shebonga akhirnya bertemu semula dengan permaisurinya. Di Hanoi pula, Tran Dahin ditabalkan sebagai Raja Dai Viet menghentikan Tran Du Tong yang mati dibunuh di Champa. Berdasarkan syair Siti Zubaidah, watak kilan cahaya putri sulung di kalangan 6 putri Cina mempunyai kepersisan dengan perwatakan Dong Quong. Hanoi ditakluki oleh Champa. Hanoi, ibu kota Dai Viet, sekali lagi ditawan oleh tentara Shebonga pada tahun 1388. Tentara Champa berjaya merampas banyak harta rampasan perang dan sebahagiannya menjadi hadiah kepada Maharaja Ming di Cina. Raja Dai Viet berundur ke pedalaman. Champa mulai bangkit, bukan sahaja mengekang perluasan kuasa Dai Viet, malahan berjaya menawan ibu kota mereka sebanyak 2 kali. Shebonga, Raja Champa, berjaya membangkitkan Champa menjadi sebuah kerajaan yang disegani pada masa itu. Ancaman Dai Viet berjaya dipatahkan. Namun, sayang seribu sayang, kemunculan Shebonga dalam sejarah Champa disifatkan sebagai sinar matahari yang penghabisan sebelum terbenam. Champa tidak sempat untuk membalikkan zaman kegemilangannya semula. Akibat sebuah pengkhianatan, pada bulan Februari 1390, Raja Shebonga membawa tentaranya berkawal di sungai Huanggiang. Kesempatan ini digunakan oleh Raja Tran Dehin untuk menghantarkan anak endanya Tran Kat Chan untuk menghalang tentara Champa di sungai Huo Tri. Tentara Champa menyadari kemunculan tentara Dai Viet lalu mengejar mereka. Dalam kebimbangannya, terbit suatu harapan pada Tran Kat Chan untuk menghapuskan Shebonga. Seorang laksamana Champa, Lai Kai, telah berbuat khianat kepada Champa dengan memberitahu lokasi perahu Shebonga kepada tentara Dai Viet. Tran Kat Chan yang gembira dengan maklumat yang diberikan Lai Kai terus menghantar tentaranya menuju ke tempat Shebonga melabuhkan perahunya secara senyap-senyap. Selepas terkepung oleh tentara Viet, akhirnya terbunuhnya Shebonga di dalam perahunya menyebabkan pertahanan tentara Champa kucar-kacir. Namun, Lai Kai pandai mengambil kesempatan mengumpan tentara Champa supaya pulang ke Balngoe. Jenazah Shebonga turut dibawa dan dikebumikan di sana.
Sementara itu, Laksamana Lai Kai berjaya merebut tahta kerajaan dengan gelaran Raja Simhavarman. Keturunan Shebonga diusir dari istana dan terpaksa berundur. Setelah kemangkatan Raja Shebonga, kerajaan Champa akhirnya jatuh merosot dan mula menunjukkan kelemahan. Kelemahan pemerintahan Lai Kai menyebabkan dia dibunuh oleh panglimanya sendiri. Sementara itu, Daifet meneruskan semula perluasan kuasa mereka ke selatan setelah Raja Shebonga sudah tiada lagi mau mengekang gerakan mereka. Pemerintahan seterusnya adalah lemah dan tidak mampu mempertahankan kedaulatan Champa. Ibu kota Champa akhirnya ditaklukkan oleh Daifet pada tahun 1471. Orang Champa yang kini ditekan teruk oleh Daifet akhirnya menjadi pelarian. Ada antara mereka yang berhijrah ke wilayah Kamboja, terutama di Siem Reap dan Kampung Trom. Ada di antara mereka berhijrah ke Kelantan dan Malaka, dijadikan pembesar di sana. Kesultanan Aceh pula diasaskan oleh seorang putra di Raja Champa, yaitu Syahri Pauling, anak Raja Syahpo Kubah. Iktibar. Kebangkitan Shebonga sepatutnya dijadikan iktibar oleh masyarakat negara kita supaya mempertahankan negara kita dari anasir luar yang mencurigakan kita. Selain itu, pengorbanan Siti Jubaidah Dewi Nareswari juga perlu menjadi contoh kepada generasi muslimah zaman kini. Pengkhianatan Lai Kai juga perlu dielakkan oleh kita karena perbuatan khianat semestinya buruk akibatnya pada masyarakat dan negara. Sejarah Melayu sendiri telah membuktikan pengkhianatan sahaja mampu menjatuhkan sebuah kerajaan yang agung.